Oke, nah ini mesin panther yang kemarin turun nih, lagi dibelah nih. Ini apa nih bro yang rusak bro? Ini bocor. Nomor 3. Tuh, rasa kering semua. Tuh. Terus diapain nih? Kalibrasi lah. Kalibrasi lagi. Oke. Stay tune guys. Nah, ini dia. Buka-bukain nih. Biasa mandiri ya bang. Sendirian aja nih bongkar nih. Sendirian. Ini mesin dekil amat. Iya. Gudang garang. Gini nih kalau mesin solar nih, kayak areng semua. Kenapa nih guys? Baret boringnya. Baret boringnya. Sebelah. Duh. Perih. Baret guys. Bagus. Yang bagus. 1/4 doang bagus, 2/3 kena. Terus jualnya Oblak coy. ini bener Yang Ganti boringnya enak. ganti boring. Oke. masa 25.
Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Nah, ini tadi udah proses pembongkarannya ya guys. Nah, ini kena nih. Nah, tadi yang kasar. Nah, nih. Ini kena. Nih. Gigirinya belum jawab. Nih kena nih. Terus tadi ini kena. Ini kena 2-3-nya kena. Aduh. Oke. Lanjut, lur. Asik. Jalan. Terus. Ayo lagi. Jalan. Asik. Makan lo guys. Asik.
Kata-kata. Kata-kata, ini gue udah kenalan sama penjaga rumah ini. Cakep bro. Udah gitu aja. Aduh, ada-ada aja. Tuh, masker bro, maskeling. Katanya semalam ketemu cewek di atas. Canggih. Kita aja belum pernah diliatin.